mengelar bah, jinib boleh la bi teh awir itu, mian ini jitu cuma le. Cenderu nyaman thara lo, ngaya lo nyaman thara. Nau tu beka biar bukan jasa lo. Lau tipu dalai solusi, kunaya lau tipu dalai lo biar. Malau deh tu, kau ni tua deh lo biar. La tapi deh jitu mian ini cuma le. Cukup solusi le, kunai gue si nai lau dia, dia bila terjaga lo biar. Tapi jinib boleh la tapi deh tanggaroriyo. Nanti betul berita bawa, jenuh ya lunario, saya mula nyamuk tanah lupa kan video, yang siung dia, siang siapa dia lalu menglawa lupa jemar. Yang kau mah lulu jemar ini hobi wayu jenuh ni lebih rada, pertama tu cemar, ne maro jenuh jauh jemar, yang kau maro jauh mimi jauh jenuh lupa jauh jemar, jauh mimi aceh mimi silo. ประมาณเชิงชีเลยสิ่งแค่มาเลยจันโอเชิงชีบ่าวลูนาดีจีลาจีเนี่ยเด็กๆเลยสิลูนาดีเอาไว้จันโอรู้เซมันเนี่ยการเนี่ยมันนี่เนี่ยเสร็จแล้วเชิงบีบีโดจีเดน่ะจันโอรู้ไม่จีนหายแล้วตอนนี้มาลูนาลิงอาเดบีบูด้วยสิ่งเช่นงานมันเนี่ยเราเนี่ยมีอันเพียร์แล้วจันโอสิ่งที่มาบรรลุขันธ์ได้สิ่งเช่นถ้าเอามาจีบรรลุขันธ์ได้กูลาพี่อะไรลูนาดูมีจันโอมาไม่ยาวตูพี่อย่างไรก็มาพี่ยาวตูพี่อย่างไรมีจันโอจันโอ คนจุดเด่นอะไรบ้างเนาะคนจุดเด่นไม่เน้นเสร็จแล้วจ้าละไม่เน้นเสร็จแต่นายมาจันโอหน้าต้องยาวไปบีเมต้องนายมาจันโอก็ยาวไปบีเมแต่ช่วงลูน่ามีจีน่าละช่วงลูน่าดีเงาตั้งแต่เดือนเมษายนจันโอเอ็มยันเพียร์อะไรสิแล้วลูน่าเรียมีอะไรขาดจ้าละเอ็มยันเพียร์จันโอสิ่งที่มาตาวมาจีบลูกจันโอตั้งแต่เราจันโอสายลีดีเนี่ยปีนี้ไปได้ยี่บ่ละทีนี้เราต้องนายเราเชิงบีบีโดตุลุมีที่มีเอาเสียชีวิตเนี่ยผิวเยื่อเจนเนี่ยเดียวลูกเชิดเอาลูน่าเ
ဒီကနေ့တော့ဟောပြဆရာအောင်လေအရန်ကိုစိတ်ရှိပါတယ်အချိန်လေးပေးခြင်းပါအချိန်မရှိတော့ဘူးအစေးဥမာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ခါတိုင်းဆိုရင်ဒီနာ 30 ကျော်လောက်ရှိတယ်။ကျမ်းမာရေးပညာဘွဲ့ဟောပြောဘွဲ့လို့ရှိရင်တော့သူတို့ကျွန်တော်အချိန်ပေးနိုင်မယ်။သူတို့သိကျင်တာလေးကိုဖြည့်ပေးနိုင်မယ်ဆိုတဲ့စိတ်ကူးနဲ့ဒီဟာကိုထုတ်ဖြစ်တာပါ။ဟုတ်လား။ဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လောက်ပဲစီစဉ်ပေးတဲ့ကုမ္ပဏီကိုလည်းအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်။စီဖန်းကုမ္ပဏီကတော့အဆသာရဒီပညာပေးစီစဉ်တဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်ဘယ်တော့မှနောက်မတော့ပ
bamboo bamboo, general block with dinner, the Kanamatia one machine, general Lupio, Alabama, Nizarashima Mopau, Chain Baby, at the printed today, two veggie Lutemar. Okana, boy, the other Yanjata, the general boy, I can lead it. Going with the one, Topita, she did it, Matida Kajadu, Major Nine Love. The two boy, the general, Pio Lumia, do Pio Taro. Okana, the other way. ဒီနေ့ကြောက်တာတကဘာလုံးမှာကြတာဘူးเนาะဘောတက်ချက်စိတ်ဟဲ့တီကဘာဆိုင်ဝင်အောင်နေအဲ့ဒါကိုဂုံပြည့်တဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီခန္ဓာလေးကိုပြုလုပ်ဖြစ်တာပါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နေ့စဉ်စားမဲ့စားတောက်တွေရတယ်အများကြီးပဲဘယ်စားတောက်ကကျွန်တော်တို့အတွက်ကောင်းတာလေဘယ်စားတောက်ကမကောင်းတာလေဆိုတော့ခါကြတဲ့ရွေးရတာတော့တော်တော်ခက်တယ်ပစ္စည်းကိုကြည့်ပြီးတော့เนาะခြေလုံးချတော့ခြေစိုင်းကောင်းမလား
ညာကြီးရှိတဲ့ထဲမှာတော့ကျွန်တော်အစာရင်ယောဂပိုးအရင်စပြောခြင်းပါတယ်။ပြောခြင်းနဲ့အကြောင်းအရာတွေတော့ညာကြီးပဲ။ညာကြီးပြောလိုက်လို့ရှင်တဲ့အချိန်နဲ့မလောက်နိုင်ဘူး။အသိဉာဏ်နဲ့လူရဲ့သဘောကညင်းဝေးပါဘူး။ညင်းဝေးတဲ့ခါကျတော့ရှင်တဲ့ကောင်းတဲ့လူသရောမရောက်နိုင်ပါဘူးဆိုတော့အရေးကြီးတဲ့ကောင်းတဲ့နှစ်ခုကိုကျွန်တော်ပထမဆုံးပြောပါမယ်။အစာရင်ယောဂပိုးဆိုတာကျွန်တော်အစာရင်ထ
ဒီနေ့ဘွဲကိုလာပြီးတက်ရောက်ပြီးတဲ့အတွက်အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအထင်ကအရင်တော့အထင်ကလေအထင်19 1983လောက်ကစပြီးတော့ဒီဘူးစပြီးရှာဖို့တွေ့တာဘောနော်။အဲ့ဒီအချိန်တုန်းကစတွေ့တဲ့အချိန်မှာလူတွေကယုံအောင်မယုံစတွေ့တဲ့ဆရာဝန်နှစ်ယောက်ကိုဒီဆရာဝန်နှစ်ယောက်က
Australia เสียวเนี่ยก็สะตุยแล้วตุยได้เฉยๆจ้ะတော့อสายโยคะဆိုတာปูจ้องဖြစ်တယ်လို့ဘယ်သူမှလက်မခံဘူးကျွန်တော်တို့ငကွားသိတာဒါအက်ဆစ်အချင်းတက်တွေများလို့အစာယောဂါပိုးဖြစ်တယ်ဒါအက်ဆစ်မရှိရင်အစာယောဂါဆိုတာမဖြစ်ဘူးလို့လက်ခံထားတာအဲဆရာဝန်ကစတွေ့တယ်တွေ့တဲ့အချိန်ကလူတော်များများကတိတ်လက်မခံနိုင်ကြဘူးတပည့်တရားပိုးတစ်ခုပဲတွေ့အစာရင်ဉာဏ်ထဲမှာနေတာဘောနော်ဘယ်လောက်ကြာပြီလဲဆိုတော့ကျွန်တော
ဒီသိပ္ပံပညာရှင်တွေကဒီနှစ်ပေါင်းများစွာကြော်တယ်မန်မီယုတ်အလောင်းတွေတွေကိုကြည့်တဲ့ခါကျတော့ဒီဆိုင်ယောဂဘူးတွေ့တယ်ဆိုတော့နှစ်ပေါင်းများစွာတွေကကျွန်တော်တို့အဆိုင်ထက်လို့ရှိရင်ဂျယ်လမဲ့တူဆိုရာမဲ့လို့အဆိုင်စည်းပဲပြီးလိုက်တယ်ဆိုတော့လူနာတွေကဘာဖြစ်လဲဆိုရင်တနေ့တစ်ခါပြန်ပြန်ဖြစ်တယ်ဆိုင်ယောဂဘူးပျောက်သွားတယ်မရှိဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ဘူးမသိဘူးဘူးမသိတော့
Lo, pemahaman ini nanti itu terisan dia, kuda malin ni. Seitu, kui tu, cang, jengkau lo, ni ada. Tema le tu ada. So, ada ni lebur ni ni dia lima le buat apa ni ada. Now, jenol lo mati ni ada cerita kuat. Ada yang tahu people, sibu tu jenol jom ni ajar dek. Baru ada orang tahu people pun jom ni ajar dek. Berita dia tiri. Taken Sampshim, no, Narashi, they chow my tea. They on the book can subject to the tea. Eddie Oxudio, Glutamatar, say in that. Class one casino, Jemono, can say yoga, she's in a sinking to the matter. Eddie Hau, Tangua, goes a Lia Savik wise. Assign Lanjong, Poesiani, Melody, assign Pule, can subject in a cinema, the matter. And our general, Dronomia, don't want to be Matami. Kelas mana kasih nujen mah bari balai solusi no pipu bame, sipu bame, silik, siyaji bame. Ada kata solusi, epistopo, imure, piari, daria, kinsapi sini, sini tema bar. Tujuh ramai macam dream terhami dah, sain yoga boh dream terhami, sain yoga boh ale, sain kinsapi sini ni. Kelas mana kasih nujen mah tamatar. Lo, perlu dia sahaja tuil solusi. Tangku asyik sedo ma, Australia ga. Saya awak ni apa? Doktor Warren ni, Doktor Marshall. Doktor Warren sebenarnya patologis, yoga siapa dia tu? No, Doktor Marshall sebenarnya saya orang yang saya awak. Tuh ni agak pang video siapa yang kacau tu? Eh, sesuatu macam tu je. Tu video tu tu, nanti orang agun ni, si binaan tu esok tu jadual. Tapi pula siapa dia tu? Kuthau ni le, lama piang bar le, yoga ni le, nyai jodoh le, duri tu le, nyai jusi le tu. Terus ni aku nubesu, sepi ni nubesu cimikan. Lo di pung dia balai sen, aku piang dia jenol pung mah sayi ni pung mana? Aitai mah esetau mah grand ship. Tiba kat piang dia balai cimikan sen, piang dia lo pung dia. Mian aku sini ni, sama mian sini mian ni jenol yang lama dari macam ini dah. Ibu aja nuru, saya seri leh dua orang dah me, dua orang bilu sih, esok di tahu me, napa ni jadu jauh me, anak sih. Lo, ibu mati ma, flajer alir di bar, letan alir di bar, air letan alir ni saya seri leh kue ujar tu teh orang dah me, teh orang dah bilu sih, saya juga sih angkut, lupa. Lo, jenuh tada ayu bilu, tadi kita kajar di. Nian lili mah, memang esel lili, saya yoga pule. Tapi jenol itu jenunga, lama mati ke. Tangku asyik setau, apa yang cakap di buku jenol sahdi lah. Tapi jadu, numu mikroskop ni, asa abang ni ada cecik dah lah. Dia bawa apa-apa lili lah, saya yoga pule. Tapi jadu, cecil ni tu mian me. Tapi cik cecil tu jenol, tadi di pule ni mian. Jenol saya esel lili. Lo, terus ni aku sabi tu dia tu, nubes susu yang ada. Tiba ka, dia kalau tada orang, tiba ka tada masya. Terus ni aku si binya nubes susu, na thong ngaku ni macam ada. Lo, na thong kuasa sese tahun jama jenua tiada. Tegel tegel, berdua ni asyik sese. Thong sese kuasa tahun ni, luye kena kure ma, sah ini ma boleh sese tu, di siawan ni asa tiada.
ท่องเสียกูจะตัวเนี่ยตัวเด็กยังตีได้ลุชิลีเลยปุ่นดูเรียตีได้แต่ถ้าเราเสกูได้เสียวเนาะตรีสังกูได้เสียวเนี่ยจันทร์เราปูตีเลยท่องเสียลิซังอาเราที่เราสาธิตคุยดีเจ้าเนี่ยใส่เนี่ยมาโอ้ชีเราตีได้ทำไมบาปูมันตัวมาชาไหนที่เสียวเนี่ยสาบอยู่ที่ชาไหนเนี่ยทำไมไม่ปูได้ตัวตีเลยเด้อที่ปูอ่ะขณะกูได้เก้าเนี่ยมาเก้าเนี่ยตัวมาเจ้าไหนเนี่ยนอกจาก สิบปีเนี่ยในตึกปีเนี่ยดูได้แล้วเส้นเส้นใช่เนี่ยตัวนี้ก็เอาเสื้อมาใส่เยอะกับผู้ดูเลยที่ผมว่าเราจะโน่ดีไซน์แล้วเนี่ยเยอะกับสีวิตต่อเด็กๆเขาจะโน่ดอกตะมาเชนเนี่ยดูยิ่งใหญ่ทาร์ดเราออสเตรเลียในงานตาจะโน่เราประมาณในงานตาวะเนาะในประมาณในงานตาสมัยตัวจะโน่โมกุมจีเอวเนาะตัวเขาอ่ะจะโน่เลยจะโน่เราเหมือนเนี่ยจะโน่เราคัดดีๆประมาณยี่สิบโลคัดดีๆตัวอะไรเนี่ยตัวจะโน่ลิลิซานเนี่ยงงวิโดเสสัน ยักษ์ก็จะโน้ตเลยเขาต้องลงจะจะรับผมยังไงเนาะเอาเพื่อสุดเลยวันก็เลยกันนะจะโน้ตจะบอกยังจีมาเกาหลีจะวันก็กูอันนั้นเป็นนามาตัวชาเลยเด้อประมาณสุดเลยจะโน้ตว่าจีนยาเราเนเนอรี่ชี